Mir, die Gaugruppen vom Gauverband 1, dürfen heuer am Sunndag, 7. Oktober, auf der Alden Wiesn beim Fernsehfrühschoppen auftreten. Es freut uns ganz narrisch, dass mir aa des Jahr wieder dabei sei dürfen, weil das aa schon die letzten Male und die letzten Jahre, wo mir dabei waren, wirklich immer ein unbeschreibliches Erlebnis war. Mit dabei haben mir unsere eigene Musi und die Truchtlinger Gorselschnäuzer, die 2017 und 2018 bayerischer Vizemeister worden sind. Mir freuen uns, wenn's alle am 7. Oktober an Fernseher einschalt's.